mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 4 minutos lampas ang alas 6. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liogit sa Tingog nin Barangay. Maging food security ambassador, magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Col High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go!
Alright, maraheda pagka-aga po sa sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay. Morning edition. Aldaw na kita ko niya ni Nuebes a 7 sa bulan po ni Nobyembre 2024. Ini ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligaspi. Sa kabos na mga nakaantabay ngunya na pagkaaga sa satuyang programa, good morning po. Mga drivers na nakatutok ngunyan, mga pampasahirong jeep, padjak tricycle, na nakatutok po tabi ngunyan sa satuyang programa sa 88.3, good morning. Then, siyempre, duman sa may mga birthdays ngunyan, happy birthday na, maligayang happy birthday. Madali na magpasko, ano? Madali na magpasko 50 aldaw na sana. 50 o 49 ata. Ay, Pizza City pa lang ngon yan eh. Ano ba? Pizza City. Pizza size. 49 days. 49 days. Pasko na po tabi kita. So, anyway, madali na. So, kunya na pizza 15 kan kan November baka magruluas magtaraoan na kan sa indang mga 13-month pay. So mga nasa local government unit man. So mga casual tapos job order lalo na dyan sa City Hall, wag nang umasa. Di Mrs. yan man. Okay, good morning. Wag na pong umasa sa inaapod niya to digding bonus kinat na kamukan kuan. Gusto sabihin wala na po, walang wala. Tapos pag nakatakabukan September, ultimo October, November, December dahil na mean to say dahil na po kamo makakaresibi kayan. Dahil na kamo makakaresibi kayan. Kaya wala na pong bonus. Irakman. Dakol ang mga mangyayari. Sa Ligaspi, ano man po tabi ang magiging kaabutan, matukaw si Attorney Pido Garbin bilang mayor kan Ligaspi City. Matukaw po tabi siya ngunyan na bulan na ini. Diyan po tabi sa City Hall bilang alkalde. 8 bulan. 8 bulan. November, December, January, February, March, April, May, June. Okay. 8 bulan po. So, masabutan taman kung ano po ang sa iyang mga plano para sa Ligaspi, ano ang pangapunan niya sa mga taga Ligaspi, kung in kaso siya po tabi ang makatukaw niya dyan sa City Hall bilang alkalde. Okay? So, yun na yan. Sabi nga po tabi, alaton yung tamang tiyempo, alaton yung tamang tiyempo, tangani na ano yan, yani po tabi na dainin diferensya. Kita man, siyempre kamo, maski send kamo naka-apil, at digdi po, duwang klase man sana, pula-puti, ako nagsaputi kamo, puti kamo, kung pula-pula, kung saan man kamo naka-apil, ako on po ang desisyon akan Korte Suprema. Sabi nga ni po, daing
mas nakakalangkaw sa batas, no? Dahil mas nakakalangkaw sa batas. Ang batas ay batas. Ang batas ay marahas, pero yan ay batas. Yan. Yan po yan, ha? So, pag nakagibo kanin medyo sala, nakaluwas ka sa kudal na dapat mo tabi na titindugan, na dapat duman ka sana, nakaluwas ka sa kudal, siyempre, may kakaabutan ka. Ano man po tabing ginibo, for example, may mga karma man yan, may mga karma, di alato na lang po tabi ang karma. Maray kon good o kon ang problema kon bad. Okay? Sige. So anyway, alato na lang po. At as much as possible, gusto ko man makuadigdian din niya ni Attorney Pido Garbin na iyo po ang ma-asumir sa pwesto bilang alkalde sa laog din 8 bulan sundo sa June 30. At siya din naman nagdalagan siya bilang alkalde. Di naman siya nagdalagan. Magiging nominee siya kan Ako Bicol. Magiging nominee siya kan Ako Bicol. Si Attorney Pido Garbin pagkatapos kan sa iyang term of office sa laog din 8 bulan. Magiging siyang nominee kan Ako Bicol. So, yun na po yan. Dahil nakitang sabi nga ni po tabi, daman niya kamong magiginibukan ta, iyon na yan. Okay? So, mga nasa lado ni Attorney Pido, di urugmahon yan. So, mga nasa lado naman ni Alcalde Geraldine Rosal, mamundo. Natural naman talaga yan. May maugma, may mamundo. Ano ang kabaliktaran kan maugma? Mamundo. Ano ang kabaliktaran kan mamundo? Maugma. Yan. Akseptaron ta po ang katotohanan na ganun talaga. Okay? Mahiling ta naman yan yun, yan na 2025 kung sisay talaga ang gusto kang tao. So, ako naglalaon po sana na pagkatapos kan 2025 tapos na yung iriwal digdi sa lado sa bida politika. Gusto ta matrangkilo gusto ta po tabi digdi is matrangkilo. Kulang na sana digdi sa tuya na magbaradilan. Pag nangyari yan, mas masahol pa kita sa mas bate kan mga nainot na panahon. Garo na kita kayan abra, no? Abra. Grabe ang iriwal. Diba? So mga lugar po na medyo matindi. Okay? Sana siring kayan ha. Siring po tabi kayan. Anyway, so sabi ko sa Indo, ako sa totoo lang, pinag-iwasan ko talaga yung social media. Dahil hindi ako nahihiling na mag-posts regarding po tabi sa politics, digdi, sa albay. Pero siyempre may mga pagkakataon man po tabi na may mga pagkakataon na personally kay po hantang mamili kung ano ba talaga ang para sa tuya. Pero pag-abot digdi sa sa social media, pero mas pinili ko po na day na muna sunduin ni sa eleksyon, day ako magpo-post talaga nin kung ano-ano. Bahala ka mo dyan. Bahala ka mo dyan. Digdi lang ako sa radyo. Okay? Total, may radyo naman ako May transmitter kami. Mas magabat pa nga sa transmitter, local iyan. Ibaga, kung sa Facebook ka, sige ang Budabil, sa Facebook, ang nakakailing kaya, so narayoon. Minsan, dahil man niya nahihiling po tabi sa lokal talaga, alimbawa din sa Legazpi, dahil man mahihiling, dito mas nakailing ka. Ang pinakamaorag, digdi po sa mainstream. Tali man kami nakakaabot duman sa ararayoon na lugar kung transmitter ang gamit may. Di ba? Gustong sabihin, mas dakol so nakadangog sa muya sa transmitter, sa radio. Saka. Di ba? So, yun na yan po At kaya digdi na lang kita po tabi mag-arayutan sa digdi na lang kita sa radyo. Sige.
Mas pipilion ko lang po tabi digdi na sa radyo. Abo ko na diyan abo ko po tabi na mabas diyan sa social media, kaya mas maray na po tabi na day nakita diyan. Total wala namang pwedeng pumilit sa imo diyan because sa imo yan account sa imo wall. Kuning kaso man nag-post ka mo tapos ano yan? Kuning kaso nag-post ka mo tapos pag-post nindo po may alanganin na akuan. Actually, ibabas ka mo diyan. Tako na matian ko man yan na yung post ko ibinas ako. Maraoton baga minsan gusto mong gusto mong sumimbag po tabi. Kaya lang siyempre igalang tapuan wall kan iba. Minsan pag di kita magpara na iiwalon ta sa ibo ay so kung ano iwalon ta day nakita kaanta nasa sa inda na yan nasa sa inda na yan. Okay, para naman kay Gov Noel Rosal tapos kay Mayor G. Rosal, sana ining pagkakataon na ini, I hope na magiging adal ini para sa Sainda, adal ini po tabi para kay Gov Noel, tapos kay Mayora, na nangyari ni po tabi sa Sainda, na supposed to be dapat sindaan niya o dyan sa posisyon, na angabos na mga aksyon po dapat na nakasusog talaga kung ano po tabi ang pinagbubuot. Nadali siya po tabi, isipon mo yan si dating mayor, si Governor Noel Rosal, nadali siya just because nanao siya nin kantidad na 3,000 pesos sa mga tricycle driver, as in ano ba yon, mga senior citizen during the time of election period. Nasa election ba na siya po tabi nag-submit din certificate of exemption duman po tabi sa Commission Elections. Dahil siya nagagad nin dahil siya nagagad po tabi nin exemption duman sa COMELEC. Kung nagagad siya nin exemption sa COMELEC, dahil ko ta siyang kaso. Kasi na-exempt nakapanao or before pa po tabi or after kan election sa kanya itinao. Iyan po tabi yung dapat. Yung dapat. Nagkasala siya, saro sana yung duman sa decision sa nahiling ko, saro sana yung dahil nagpirma duman sa ano yan? Sa decision kan ponente duman sa kaso. Saro lang si Justice Enting lang yung dahil nagpirma. Dahil talaga nagpirma. Blanco. Iyo. The rest, tabi, pero dahil mo man pwedeng i-consider iyan na unanimous decision. Why? Kasi ang unanimous, dapat gabos nagpirma, pati yung Chief Justice. May saro na dahil. Di ba ko yan unanimous? Majority decision. Yan ang napod. Okay? Kaya duman sa, may mga nagpo-post kasi na unanimous ngayon decision kang, bako yan unanimous. Dahil mo na sabutan. Ang unanimous po, dapat gabos siya nakapirma. May saro na dahil nagpirma. Kaya hindi ho unanimous. Baka kung ligaw pa ito nin masunod, so dissenting opinion. Diba? Yun na yan ang laban yan ang laban. Kaya, ngunyan, magsilbi ning adal para kay Gov Noel Rosal na dapat ang gabos pag election period na sakupan kamukan COMELEC na ang gabos na sa rules kan COMELEC gabos. Maski kita po tabi na mga ordinaryong botante, sakop kita kang COMELEC pag election period. Sana po sa mga masunod taura pa man in perpetual disqualification sa iya. Taan disqualification lang po tabi yung pagtukaw niya tabi bilang gobernador, pagtukaw ni Mayor G bilang mayor kan Legazpi,
during the period of 2022 to 2025. 2025, pwede siyang magdalagan. Okay? Yun na yan ang laban. Okay? Bahala na sinta kay yan. Nasa senda na yan. Basta ang importante digdi, na-settle down yung issue po. Nagkaigwanin, ano ba yun? Nagkaigwa kita po tabi nin final decision, no? Final decision. Nagkaigwa kita nin inapod na ano ba yon? Final verdict duman sa kaso. Before pa po ang 2025 election. Diba? So ayos na yan ha. Dahil nakita ki magiging problema pa. Okay? Duman naman sa lado ni incoming mayor ano ba yon? Attorney Pido Garbin, maging kwan lang kita. So, maging humilde. Pero, si Attorney Pido Garbin, humilde naman kasi. Humilde naman siya eh. Ang problema lang niya, ang problema lang po tabi, yung nakapalibot sa iya eh. Nakapalibot sa iyang tao na una mo kung ano na. Okay? Tapag nakaulay mo si Attorney Pido Garbin, because sabi ko sa inyo, bidbid ko yan, bidbid ako kayan, puon pa kan, nagpunyang kan pagiging city councilor ka ito, naging amigo, bidbid ko man na yan, kung paano yan nakikiiba, okay? Sa kabagasan. Si Aldri, good morning man, Kuya Alwin, okay. Yung baga, si Senador Ping, Senador Ping dyan sa Maslog. Paano kan Senador Ping? Yun yan po. Basta ang 2025 labanan, matinding labanan ini sa 2025, kamo nang bahala. Tako, kung baga makatabang man ako, piraman sarong boto man lang. Pero pigagananan sarong boto eh. Kung si Seman po ang sa kuyang bubutuhan, sa kuya na sa liyan tama, igwangan inin bot si Crisilo. Dahil pwedeng i-reveal kung si siyang binuto mo. Unless otherwise, dahil mo pwedeng picturean sa baluta, binuto mo ngayon, binuto ka ngayon, dahil mo pwedeng picturean yan. Madadali ka kaan. Maski sa imong baluta yan. Dumang ka nagboto. So, ngani na maging fair, tunay man po tabi ini magbarakbakan na sa nakamo sa 2025, no? Magbarakbakan na sa nakamo sa Mayo 2025. Ngani na pagkatapos kaan di kamo naman ang bahala. So mga unfinished business dyan, bahala ka mo dyan. Okay? Bahala na ka mo dyan. Anyways, igwa na kitang 25 minutos lampas ang alas 6 din pagka morning. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay.
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisara ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Ikaw nakitanin 31 minutos lampas alas 6. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan.
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makatulong sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV High-Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Di kita sa onesto. Complex lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, takbol ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tataklagman, matibay ng servidor. Governor Rex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang Albay #1. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health,
higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Buntag, udto, hapon. Huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik ako digdi sa programa. Si Presidente Bongbong Marcos nagdigdi kasuhapon sa Albay. Na naunin 10,000 duman sa 5,000 na mga benepisyaryo po, mga para uma, mga para sira, digdi sa Albay kasuhapon yan. Pero siyempre bako man so 5,000 na 5,000 talaga tatawan mo sa sarong aldaw ta naghapon ang digdi. May mga kon man sana parang representatives man sana siring ka 10,000 para sira tapos para uma. At least natabangan natabangan po talagang grabe man so epekto kan bagyo. Grabe so epekto po kan bagyo. Yung man sana yan ang pinaka-importante. Okay? Yan ang pinaka-importante. Kapag ano yan, pag ginigibo po tabi kay ni pag siring kay ding may kalamidad kay puan man talaga po kan gobyerno na magtabang. Okay? Kay puan man talaga po kan sa tuyang gobyerno. Takunda imo yan tatabangan paano na? Di ba? Paano na kung day ka matabang? Ibaga, Merry Christmas. Merry Christmas na po. Ibaga, ano pa ini? Alathata, may pigkon ang ako hindi. Nata ining sa kuyang salpon ta. Ano yung salpon? Pero may nakakuan nagbabalik sa dati. Isa yan. 2.2 shares. Sira mo ng buhay ni Manong Saldi tapos ni Manong Kwadadi. Ni Manong speaker. Ni Manong speaker tapos ni Manong Saldi. Sa panahon kan ano yan sa panahon po tabi kan
kalamidad, pinakabakal daang chopper. Pero actually dahil man manaon kan kalamidad tabi actually igwa na yan nahiling ko nga na yan pag yaon sa Misibis. Pag yaon sa Misibis nahiling ko minsan nagkukuan yan. Ibaga ibaga pag yaon sa Misibis naga-chopper. Saka dati nang may chopper yan tapos may aeroplo. Di ba rin? Aron din dokon sa inyan po tabi pigtatago ang aeroplo. O digdi sa may lumang airport dati, igwa dyan ki may atop na building, dyan pigtatago ang aeroplo ni Kong. Ngunyan, ang makonsilo po, taon ini, kung sa Kamara de Representantes, kayang lutoon, arog kan Quadcom, arog kan Quadcom po, pigluluto so mga investigasyones. Ano nga yung investigasyones? Pigluto so mga investigasyones sa EJK. Kung sa Quadcom siring kayan sa hearing, akon ano ang gusto ninda po akon ano ang gusto ninda po tabi iyo ang gustong dapat madangog ninda sa mga testigo sa Quadcom. Sa Senado day mangyayari yan dahil mangyayari yan dyan po tabi, yan ang sigurado. Di ba? Yan ang sigurado ko po, dahil mangyayari yan sa Senado kung mag-investigar. Kaya sabi ko sa indo, ang sakuya po na aantabayanan ko niyan, yung magiging investigasyon kan Senado, dumantabi sa issue dumantabi sa issue na may kinaraman tabi may kinaraman digdi sa flood control. Gusto kong masabutan kasi aram din do oy kulibat ko palan porber kita po tabi pagdiretson tayo ng isyong pinagtutukar tangon yan sa flood control. Kulibat ko pala, si Donald Trump, yun na po ang bagong presidente kan Estados Unidos. Bako pa talaga preparado yung yung mga din problema nagtubod ka mo duman sa sinabi ni BBM. Sabi ni BBM duman sa interview, duman sa Batangas, about digdi sa flood control. Sabi ni BBM, sa ibang nasyon gani ngaya, mas matindi pa yung baha because kan climate change. Igwa ngaya kita din mga flood control. Kompleto ngaya kita din flood control sa Pilipinas. Kaya lang ngaya, di talaga kinaya. Grabe talaga ngaya sa uran, sa tubig. Gustong sabihon, parang pinagdidepensahan ni BBM yung mga ampaw na flood control po tabi digdi sa satuyang kapalibutan.
iyagon mo yan, imagine nindo yan, flood control, dahil lamang kikabilya. O sa totoo lang, may manahiling naman akong pigigibong flood control. At sabi ko sa indo, bako man baga ko engineer, ako broadcaster, bako man ako engineer. May mga nahiling akong i-compare ko lang sa iba ha. So mga nakapost sa social media ang flood control, nagarula sa na po tabi, so ampaw baga na alam niyo so ampaw na pigkakaon, so may asukar tapos sumagas bagaya na bahaw, pigga sa sanlagedaan tapos pagkasanlaga po tabi kikwan niya pipapuruputan ki asukar, ampaw. Pag sindiring mo kan automatic tawra manin laman yan. May mga nahiling akong flood control na actually igwa man ki mga kabilya, Darwin. May mga kabilya. Digdingan ibaga sa may pamitisan kan bulkan, may mga nahiling man ako diyan kay ito. Pigigibo. Sabi ko mo gira may pigigibo nin mga may ugat na kabilya man. O dapat siring kayan talaga yung flood control. Agihan man ki makusugo na tubig, day basta-basta mababaklas, nagaro po tabi, so gapo sa nang sinalansang dyan. Kasi may ugat na kabilya. Pero digdi sa nagkairiling ko, paano da maraot sa flood control na ura lamang po kabilya? Sak kabagasan. Ura lamang po kabilya sa flood control. Kaya di man talaga makokontrol sa flood because po itong ginibo po itong construction kan flood control ampaw. Mataram ka na naman ngayon bako ka man engineer bako ka man engineer magtataram ka ngayon ampaw so project me. Iling man baga iling man baga po tabi na parang ganoon talaga. Parang ganoon talaga ang flood control sa kabagasan. Kaya digdi sa investigasyon kan Senado, tututukan ko ini pag nag-investigar sa Senado. Iilingon ta po kung sisay ang mga contractors kay ni. Iluluwas yan dapat. Dapat na iluwas yan kung sisay ang mga lukulukong kontraktor na nagpapagibo kayan, dapat irulubong yan yung buhay dyan sa pigigibong flood control. Dapat ilubong nin buhay yan mga yan. Puro pandaraya kundi di ko masabutan si BBM kung didinipinsahan pa po. And remember po na ang pinagagastos o ang pinagagamit din do dyan sa flood control na yan is people's money. Kaurubay kami dyan. At least igwa kita dyan kipiso na itinao po tabi sa flood control net. Gabos kita po. Paano bagasan? Alat ko na may barita ngo na. May barita ngo na si Mar Rodriguez. Konta ngo na si Mar Rodriguez, tayo ang barita dyan sa Kongreso. Halos 50 na bagong appointees ni PBBM sa salang sa Commission on Appointments, sigon dyan sa sarong kongresista. DWGO Live Report. Kabahaging Mar Rodriguez, good morning. Please come in. Halos 50 bagong appointees ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nakatagdang sumalang sa Makapangyarihang Commission on Appointments o CA. Ito ay ayon kay Representative Johnny Pimentel, membro ng CA, kabilang sa mga appointees na naghihintay ng confirmation
ay si Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla. Isasalang din sa CA sina Trade Secretary Maria Cristina Roque at Civil Service Commission Chairperson Marilyn Barua Yap. Ang iba pang isasalang sa mga military at general at career appointees ay kasama din sa mga isasalang sa CA. Nag-aabang din ng confirmation ang iba pang 30 executives ng Department of Foreign Affairs o DFA. Hinimok naman ng mga kongresista ang publiko na magsumite ng anumang impormasyon o reklamo kung mayroon man laban sa mga appointees upang makatulong sa pagsasala sa mga ito. Mula dito sa Kongreso, ako si Ma Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipinas. Maraming salamat, kabahaging Mar. DWGO Live Report. May report pa si Nestor Kagitla. Ubosong na ini, tangani na Doro Diritso. Si kabahaging Nestor Kagitla. Construction at rehabilitation ng kalsada sa Pastrana at Harulaite na kompleto na ng DPWH. Nestor Kagitla, Kamin! DWGO Live Report. Oh, saka naghang sa cellphone ko. Alat ko na ta, naghang ata. Naghang digdi eh. Si Kagitla. Ano yun itabo mag-kuhan pinadaras ako. Okay. Di bali na. Abo talaga. Abo. Pero di mo naghang so kuhan ko. Unta di. Sa lagay sa kanya no. Bay na. Di ba? Then ako ma-TikTok eh, kuhan. Naghang sa bay na, okay na yan. Nya. Sa kabagasan. 1, 2, 3, let's go! Sa kabagasan, di bale. Wala naman sana. Sige. Anyways, alat ko na ta dangogon ta daw ining speech ni Kwan. Alat ko na ta natataday. Wala talaga maluyan sa kuyang Facebook. Dai talaga naglaluwas bala na content not found. Nakakaag bale sukwan ini speech ni BBM kan nagdigdi po. Nagpa-interview si BBM bay na kayo ni. Nagpa-interview si BBM. Murag man, nagpa-interview man si BBM.
Iyo po. Hindi talaga nagkonso. Hindi ko na aram ining Facebook na hindi ko nata. Basta dahil ako magpara-post diyan sa Facebook. Abo ako magpara-post diyan. Abot digdi sa politics. Tangani na dahil kita din kwa. Basta digdi kita sa Radyo Permia. Okay? Anyways, so kamugdakan kan sa tuyang panahon, madali sana. Sige pa an internal kay ning an cellphone ko. Sige an internal kan kwanta kan cellphone. Internal an cellphone. Alat ko nata ipakarayon to daw ini. Di talaga naayos. Di ba? Anyway, so kagayan an ginulpi naman kan bagyong si Marcy. Tulong bagyo na, no? Tulong bagyo na ano yan, halos sorosimana. Pon kay Christine, kay Leon, kay Marcy, saka bagasan. Pero at least ngunyan, tabi, medyo nagkakuha na, luluya na ata. Malipot na pagkaaga eh. Malipot na pagkaaga. Malipot na po tabi pagkaaga. Ako nga ni, kaso bago, day kaya so ibang jacket ko na kwanta ora na so nagkararaot so seper nakabukas lang madalagan ka nagkakuwang ka yung paros nagtatabla na sa imo garo ka po tabi pig huhuyop na may yellow kaya po sinalidahan ko malipot na po ini an pigahalata na at least pag siring kaining paabot an Christmas season. Christmas season po. Malikaya na so ano yan? So pagtama, no? Pagtama kan mga bagyo digdi sa satuyang area of responsibility. Lalo na po sa Albay, sa Bicol. Kasi day kakayahon po kan day kakayahon kan ano yan kan tao na otruhon pa sige inabot na ko rin oras digdi po sa nin pamaaram sa 1FM sa programang Tingog din Barangay uro at yan ang DWRL Bareta alas 7 headlines sundong alas 8 po nin pagkaaga susunod na. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya